Yn gynharach, roedd Cara Tom dal yn gei Paris ac Iwan y Conor newydd ianc o'r Isle of Wight. A gyda mymryd dros 4 awr ar ôl i gyrraedd Caerdydd a cwblhau y sialens yn llwyddiannus, mae Cara wedi anobeithio. Cara yn edrych yn proper down in the dumps yn y bryd. Dim yn edrych yn confidence o gwbl. Dwi reit ffyddiog de. Dwi'n meddwl bydden ni hitchhikio yn ffordd. Ella fydd ni cymryd 8 awr, ond end of the day dwi'n gweld ni'n bod yn ôl erbyn 2, so as long as we'n ôl yn Caerdydd cyn 10 o'r gloch yn yma, mae'n achievements. Achievements ddi-bwrpas achos bydd tîm Cara yn aflwyddiannus os nad ydyn nhw'n nôl yn Caerdydd erbyn 2. Iawn, da ni'n gorau mynd o'n, mae rhaid ni'n mynd o'n. Mae tîm Iwan yn Southampton yn barod. Yr unig bonus o wneud yn crap. Sut ydych rhaid codi calon chdi? Ti ddim. So ddim ffordd. Ti'n llwglyd? Mae'n rhaid bod wbath sy'n gwneud yn hapus. Caerdydd. Caerdydd. Hei, cherries i box. Was it? Just have to go with. We've raised like £50 as well. Oh, fuck. Maen nhw, couple hours ffwrdd? Yeah. O Caerdydd. So realistically, basically, dyn ni. yr unig peth allwn ni wneud nawr yw i gael tren o Linden, like literally rush. Right now, mae hwnna'n actually doable. Dwi wedi gwneud tren yn mynd mewn 6 munud. Fi'n amser i fynd i Smith sy'n cael drink o fi'n. Beth Smith for a drink, ie. 6 munud i glicio peint cyn y tren, ond mae Cara rhedeg nôl i ganol y ddinas i fodi o lift. Mae ganddi tua 4 awr. Canslar peint Iwan, mae'r tren di cyrraedd. No, raclio dweud. Ond mae'n hapus mae'n y dren yma. Gan y gysgu nhw. Ni'n meddwl bod hwnna'n syniad da, achos mae loads o fel pobl o Gymru yn mynd i dod fan hyn fel tourist a moyn dod i weld chydig o lefoedd yn Paris anyway. A mae fe fel main road i fynd i lefoedd arall hefyd, so yeah. Mae ddim yn stupid i fod fan hyn. Ddim yn stupid, ond ydi lob brysur a Paris. Pwy sy'n stopio? Come on, my friend. Calais? No? Mae tîm Iwan ar y ffordd i Fryste, ond ydi Cara heb symud. Mae Iwan yn byw yng Ngharmel Gwynedd, sydd bellach o Gaerdydd na'r Ynys Wyth. Byddwch chi gweld ni ar tren o'n mynd o Southampton. Mae o yn mynd i Gaerdydd, ond gynnon ni Montegedi i Bristol. Ond just keep hush hush a gweithio yn iawn, ie. Here we go, coach. Surely. Gorau bobl Cymraeg ar hon. Bus llawn cefnogwyr rygbi Cymru. Siawns bod na lift yr holl ffordd i Gaerdydd yma ma. A David. Na. Da ni wedi cyrraedd y Gaerdydd, gathon ni y tren am ddim sydd ideal. Mae'r tîm arall nid llan agos i Gaerdydd, maen nhw dal yn ffrainc. So, dwi'n meddwl bod ni wedi curo. There's one. Realistically, ni ddim ni'n mynd i Gaerdydd erbyn falle Llundain a nid Gaerdydd, so basically ni wedi colli, so beth ti'n moyn neud? Ben o'n i talu mynd eto. Yeah. Mae tîm Cara'n penderfynu roi gorau iddi, sy'n gadael un tîm bach ar ôl. Da ni eisiau Gaerdydd, a da ni wedi cael ddydd y gwyd dewi, da ni wedi cael Welsh cake, ie. Da ni mor neis ar ein ein, chwaith. Da ni hanner awr rhan i gyrra'r SU. O gos, da ni wedi curo. Probably ddim. Yndi, mae'r hogiau nôl. Mae Iwan a Conor wedi teithio ar gyfartaledd anhygoel o llai na 4 milltir yr awr. Fucking did it! Right, where have we got to go? Yes, well done. You too. Hello, you alright? Yeah, please. Oh, some Prosecco would be amazing. Dach o ddoe oedden ni'n deud, o, lle wedyn ni gyro hwn, achos da ni dim ond mynd yn ôl. Mae yna bobl di mynd fatha draws y byd, wel, draws Ewrop i gyd a dod yn ôl.
Da, na un tîm wedi... Athyn ni Paris, oedd tîm arall i can. Bach yn gytio dwi'n ond... At least, da ni wedi curo cara. Ath yr enillwyr i lenni'r holl ffordd i Rhufain, ond mae tîm Iwan wedi torri record Jailbreak Prifysgol Caerdydd am deithio'r pellter lleia erioed. O leia bod nhw'n ôl. Dyw Tom ddim wedi dipo o gwbl o ran enthusiasm. Mae fe wedi aros ar fel Richter scale 100 trwy'r peth i gyd. A dyna beth fi'n kind of yn grateful am. So, maen nhw wedi cael mynd i watch the game, dwi, Frank. At least we beat the other team. Yeah, technically beat them, but he ended up in Paris, we ended up in the Isle of Wight. Cael bod yn teammates anhygoel chwarae teg, da ni wedi helpu'n gilydd lot i ffeindio ffordd i Paris. Mae wedi bod yr un sy'n edrych yn innocent, whereas dwi'n mynd yna, maen nhw'n jyst yn gweld, basically, tramp. To be fair, we got there. We did get the Isle of Wight back for free in terms of just our kind of accomplishment. Da ni wedi manager dod yma, da ni wedi cael lot of bonuses fatha watch the rugby, cyfarfod pobl, absolutely mental, a cael gweld i gyd o'r attractions ma. Bysa fi ddim wedi gallu gofyn am teammate gwell. Mae fe'n motivated, mae fe'n give up shit. Mae Tom di bod yn absolute gem. It's 2 o'clock, time's up! Oui? No?